lamsogo no news makli ni bekhaktei joto lukurok no obahanyo tini 5 salni phungni 6tani simino takuk Hiran kumar Jamatia tiprabo thani warriors bo samung khlainai belaikno kaham borok bo kaham nei kokman bisingtei obahanyo lukurok kami amchani lukurok samani tei engke tini obahanyo miani salo presmit khlaimani bisingtino tini phungni 6tani simino tini শুক্রবার phungni 6tani simino Lahar achuk laikya takuk Hiran kumar Jamatia ereng police protection rok bai romjak mano ma Phiyok nai nei damrok laikya amchai ganangai obhanyo tini joto jagano strike Lahar khumpui lung Lahar bon ngetei Killa rayo Lahar bo strike bon ngetai joto thai jaga ono Killa bakma amcha ingthung bebak no joto lukurok no takuk Hiran kumar Jamatia ni bagai khorang ti salaijak dati no ma Phiyok nai nei joto lukurok no sai lukurok no phaiei Laharok tini phungni 6tani simno achuk laijak ngetab sek jora tamui tongo praino 4ta 5ta tamui tongo khordangno saldangno saimia je Phiyok Yasak borok lama rosaya lama no sukagya lama no ria ni borok khorangti sawi tongo Hiran kumar Jamatia no Phiyok Yasak borok bon khlain tongnai Lahar joto mangplik nai tongnai rok joto takuk tai bukuk chong norok nai tongni update ang phunugui tongnai jayoi hambai long le bagra long le bagra long le DWF long le DWF long le di pramata ayok lokter di pramata ayok lokter ubagraki selama kasmen ya kayo takut Hiran Jamatia no siang Phiyok ya selama kasmen ya kayo hai ka coba sole no hai ka coba sole no takut Hiran Jamatia na jadi ma Phiyok no takut Hiran Jamatia na jadi ma Phiyok no hai ka coba sole no coba sole no coba sole kho coba sole kha bagra long le bagra long le bagra ayok lokse sini takut Hiran no ta jadi ma Phiyok no sini takut Hiran no ta jadi ma Phiyok no ai ka coba sole no ai ka coba sole na bagra long le bagra long le bagra ayok lokse bagra ayok lokse bagraki ini teman TV road block kaisa man sana bele ke hambai sini media takuna ora phaiwe sengno sini bakhani ko mo sungni family bangai tini sing temani bang ora road block ma khai mon le sing takung Hiran bono kono sono soro isa mo ni kumbine ro mai takung bangai sing bono dadi ko jawani bangai sing dadi khlaiwe sini road block ma khai la nge bono Phiyok yang ke tama khaini sa sing bono je Phiyok Yasak sing tini je angron sing tabu soba khai kamai no sa salo khai kangai je bono Phiyok Yasak all this local dam